Molweni bahlali, molweni, I hope niyaphila. Namhlanje sise Happy Valley apha eBlackheath. Ezinibona ke estratweni kukho abahlali, kukho le moto yef kwa forensic, kukho amapolisa. Bahlali kwenzeke into apha. Bahlali before ndiye kweli bali la namhlanje ndifuna nje uthi ndinibulele. Guys, thank you very much for subscribing and liking and commenting on these videos. Inenza umsebenzi omkhulu. I'm really impressed with the rate that you guys are doing this to us. Thank you very much. Thank you very much. To those who have not yet subscribed, if you are watching right now, just press subscribe and then you continue ubukela ke indaba zanamhlanje. But ke maningene kuyo ninganimoshela ixesha. So into enzekileyo apha guys kuthiwa ubhuti because kulanda usikuyo kukho izidumbu ezithu as we speak. Kusweleke ubhuti ne girlfriend yakhe. Ngokutsho ke kwabahlali ubhuti lowo ne girlfriend yakhe benengxabano. But ke it ended up ubhuti ekwitya usisi wasweleka. Emva koko kuthiwa ubhuti lowo uthumele imessage apha kumakhelwane not exen around exen kusa ngobo 12, just after 12 uthumele imessage kumakhelwane esithi hayi ndizombulala ubani nomntwana, because bebehlala yena girlfriend nomntwana. But ke akabulalanga umntana. Emva kokubulala kuthiwa ubulele usisi, then emva koko wazibulala ke yena. Kuthiwa wazixhoma, kuthiwa usebenzise iqhiya ibimanzi like a wet duck, usebenzise yona wazibulala kanjalo. Bahlali, that's what we have heard apha estratweni. But isikhona community members sikwazile ke ukuthetha ne family member ngusibari ka bhuti lo, and sikwazile ke ukuthetha no chairperson kaSango. Also sikwazile ukuthetha nalamakhelwane, but umakhelwane akafunanga ukuvela kula video, but uthethile nami ecaleni sichaza ukuthi ufumene imessage ubhuti esithi uzawubulala usisi this and that. Kufike umntana ekseni endlini wathi masifonele utata wakhe, ubrother wakhe usiqhomile. Tata asinokwazi umfonela usibari ngoba asiyazi ukuba umsweleke ngani, masiqale sojonga. Nyange sabaleka sozojonga. Xa sifika nyani bakhomile intombazana ibonakala ingathi otshiwe. Nyange safonela usibari ngoba alright isibari. Safonela usibari wakhawuleza usibari wazofika. Sabaleka umsweleke. Intombazana le bizide ize phana isuswe imessage esendele ukuthi uzibulele. Ngoba uzozibulala, abulale ne-girlfriend yakhe, abulale nomntwana. Ngenxa yokuba u-girlfriend etshitha bene-boyfriend. Nantso into eyenzekileyo apha. Alright. Yo. Yenzeke nini le nto sisi? Imessage bayisende ngo-past 12. Ebusuku. Okay, then it goes. Ebethumela kubani kane? Ebethumela kusister. Alright. Esithi uzawuzibulala. Ke ngoku usisi lokube imvuka ngaphandle. Uyikwa ngaphandle. Akakwazanga uvuka ahamba ebantwini ukuxelela abantu. Into kwade kwasekuseni wakhangela usister webrother lo uswelekileyo. Sifike apha nge-2:17. Sibone nge-2:07 Yo. Ya kunzima. Usisi yena bebehlala bonke or bezile nje ngalamini. Behlasana bobabili. Behlalisana. Alright. Behlalisana kwexesha ledi kankana. Banomntana na 3 years, almost 4 years now. Alright.
And yena umntwana uphi ngoku? umntwana usekrishi ngelaa xesha bamfithe apha ngaphakathi umntwana esekhona seyivukile sikumama kuleyo. Oh, so yonke yenzeke umntwana ekhona ebelele xa evuka uyabona umama ucinga umama ulele. All right, okay ke, enkosi kakhulu sisi. Kunzima bahlali, I think niyazivela, but ke sikwazile ukuthi sithethe no chairperson kaSango kulaa ndawo. Uzawuchaza ke ya bomakhelwane bona bathi i-couple lena ibihleli isilwa kakhulu, kodwa ke nobody really thought izawuphela kanje. Abahlali ngoku bacingela lo mntana ushiyekileyo na 3 years, but masive ke kunkhokhele kuhlala uchairperson kaSango walaa ndawo. Molweni ngethinana, ndingunomfundo wakanye Fana, ndingu-chairperson kaSango apha eHappy Valley eSouth African National Civic Organisation, ndi-under ko-region, ndikhokelwa nguComrade uMxele. Apha silapha eHappy Valley kunabantu ababini abaswelekileyo. Sisola ke into yokokuba utata uye wabetha umama, wathi ubona into yoba umosele, wathatha ikhiya emanzi utshiwo wazixhoma ngayo. Ushiyeke kukho umntana ona 3 years, eke kwafika umntu onethetshwa lapha around wamthatha umntana. Sinaloo mba ke wehlileyo, kodwa ndisola into ethi bethunana abantu bayakuthanda ukunyamezela. I'm also a GBV ambassador, ndisebenza apha kwa-DSD apha e-42. Abantu abangomama nabantu abangootata bayathanda ukunyamezela, noba isimo sesimbonisa into yoba umntu kumele into baphume kwesi simo. Ukuba ngohlobo esiva ngalo apha ibingekho peace kule ndlu, kodwa baye banyamezelana ixesha elide kwade kwazi ukuphumeza iziphumo. Ngase xa uyibona into yoba ayiseyiyongo, upakishe iimpahla zakho uphume ugoduke. Xa ungumntu ongumama shukuma uzenzele, because into esenza sinyamezele sicompromise side sithule sithi cwaka. Umntu ongutata akabinawo amandla okuthetha. Amandla katata into yoba asuka kubetha kwakhe ubheka 6 feet underground. Ngase xa ungumntu ongumama uzifundise uzenzele, uphume ngeli xesha usaphilayo ungekabi na-stroke kwi-relationship. Nawe mntu ungutata xa uhlukumezeka, because abantu abangomama siyahlukumeza okwanyaniso. Xa nothetha inyaniso nathi siyabahlukumeza, sinee-cases ezininzi zabantu abangootata. Umntu ongutata isigqibo zakhe asithathayo ukubulala naye azibulale xa kusenzeka into ezinjena. So asikayazi ke yona nto, kodwa ke ifemeli yakulo tata ikhona ibiseyigqithisile ireport. So ifemeli yakulo mama ayikafiki, umntana yenoshiyeke ngasemva una 3 years. Enkosi kakhulu. Ifemeli kamama iyaziwa na, because bekusithiwa ayikaziwa. Ifemeli yakulo mama ifumanekile. Ifumanekile, izawuba khona kungekudalanga apha. Usista uzawufika omnye ngomso, abanye bakhona bathe bayeza kuliko yona ifemeli yakulo tata ekhoyo, eyakulo tata yona ikhona. Isithethi samapolisa eKapa uCaptain Frederick van Vyk uthi case or idocket ye-inquest ivuliwe and isaphandwa.